Ыран та республикӑра ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑмӑртусем пуҫланӗҫ. Унта пӗрремӗш хут Крым команди тупӑшӗ. Красноперекопск, Евпатори тата Симферополь хулисенчен Чӑваш Ене тӑватӑ спортсмен килсе ҫитнӗ. Ыран Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗр тӑван Смирновӑсен парнисене ҫӗнсе илессишӗн республика турнирӗ тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнче мала тухассишӗн ӑмӑртусем иртӗҫ. 10 регион ытла спортсменӗ хӑйсен вӑйне виҫсе пӑхма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шутӗнче Крым хӗрӗсем. Евпаторири кӗрешӳҫӗсене хатӗрлекен Илимдар Сейтумеров пӗлтернӗ тӑрӑх, икӗ ҫулта Крым спортсменӗсен малалла аталанма ҫӗнӗ майсемпе ҫулсем уҫӑлнӑ. Хӗрсенчен нумайӑшӗ Крым федераци округӗнче чемпион ятне тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейри чылай регион ӑмӑртӑвне ҫитсе курнӑ. Халӗ те вӗсен малалла аталанас тӗллевсем пысӑк. Уйрӑмах ыранхи ӑмӑртура хӑйсене тивӗҫлӗ кӑтартма шанаҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи ирӗклӗ майпа кӗрешекен хӗрсен командин тренерӗ Ольга Смирнова каланӑ тӑрӑх, ҫак хӗрсем пирӗн спортсменсемшӗн вӑйлӑ конкурентсем. Украина ушкӑнӗ яланах вӑйлӑ пулнӑ. Унта Крым хӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков.